Jaya. Shalom. Shalom. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, jemaat kuria ni Tuhan. Piga-piga tugah-tugah sebelum ipungkah hita ibadahta, ai ma na parlobei. Ase haganupan alat komunikasi na adong ibanta, anggo boi inonaktifkon hita lobei tene. Ase mardalan homi pamujionta hubani Tuhan. Na paduahon, iharapkon hubanta, hubani haganup jemaat, ase mangisi tempat duduk na i lobei ma lobei tene. Janah anggo dong dope space tempat na ibanta, ase pasirsir hita, ase adong pe hasomanta holi na tarlambat, lang pala susah holi hasomanta hita margeser tene. Ase homi toma pamujionta hubani Tuhan. Nah, na patoluhon, amplop na domma ibagi panitia nangkan, ai ma untuk peruntukan manumpaki pesta olob-olob, ase na holi bani pada saat pengumpulanna ipamasuk hita, ai ma hubani kantong hitam tene. Iya. Ai ma piga-piga tugah-tugah hubanta. Ase sihol ma pujionta Naibata ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, na domma manramotkon janah mangkasomani hita bani ganup ari. Marhitei uhur na martarima kasih, hita martumpu sadari on bani hari Minggu Sahabat, ai ma Minggu Sahabat khusus GKPS, ase dihut do ma hita mangkaholongi, ai ma hubani bapa inang na matua, ai ma lansia, bapa inang na mabalu, na tading maetek, pakon hasomanta disabilitas na ihaholongi Tuhan tene. Hita lang lungunan halani Tuhan Jesus do sahabat na setia bani goluhta. Sadari on imasuki hita ma minggu na pa-12-hon dob Trinitatis. Bani topik mingguan, poltik ibagas hasintongan. Tema GKPS tahun 2026, ai ma gereja na sari, martangkupas janah siboan pasu-pasu. Subtemani, gabe gereja na matoras mambobai kuria, gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Sihol ma pungkahonta ibadahta, kuria na ihaholongi Tuhanta Jesus Kristus, ibere hubanta panorang saat teduh. Amin. Riap ma hita mambere pamujion sidearan hubani Tuhan Naibata, roh ma hita marsombah hu lobeiNi, marhasoman uhur na martarima kasih. Dodingkon hita Haleluya, nomor 306, bait 1, bait 2, pakon ni bait 3, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Pujionku do Jahowa humbani gok ni uhurhu, i lou-louan ni halak parpintor ampa bani partumpuan. Ipajongjong do pardingatan bani halonganganni, paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Ibere do sipanganon bani na mangkabiarisi, idingat do padan na binahenni ronsi sadokah ni dokahni. Hagogohan ni pambahenanni ipatugah do bani bangsani, marhitei na mambere bani sidea pusaka ni sipajuh begu-begu. Hasintongan pakon hapintoron do pambahenan ni tanganni, tarhatengerhon do sagala titahni, totap do ai ronsi sadokah ni dokahni, sidalankonon ibagas hasintongan ampa hapintoron. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hauhuron, dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata simada hasintongan, pujionnami do goranMu sadokah manggoluh hanami i tanoh on. Halani ai, sondangi Ham ma tongtong uhurnami marhitei kuasa ni TonduyMu. Ipasada Ham do nuan kuriaMu bani Minggu Sahabat Khusus GKPS sadari on, na patangkaskon bannami holong ampa idop ni uhurMu na manongtong in. Iparmudu-mudu Ham do hanami ganup, na mabalu ase margogoh sidea mansarihon pakon mandalani pargoluhan ni siganup ari, sonai haganup na tading maetek, na so marinang, na so marbapa, ibere Ham do hajorgiton ampa gogoh mandompakkon buei ni tantangan bani goluh ni sidea. Age na disabilitas, lang halaosan bani panramotionMu. Ipataridahkon Ham do bani sidea banggal ni kuasa ampa hasangaponMu, na so tardoudou hanami. Haganup do hanami harga i lobei-lobeiMu. Tatap Ham ma hanami na martumpu on, ase gok ibagas pangarapan hanami, janah margogoh mandompakkon bagei ni hamaholon na masa sondahan on. Jalo Ham ma pamujionnami on, ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Humbani haganup goran sijengesan, pitah goran ni Tuhan Jesus do hansa sijengesan. Halani Ia tumang do na boi pamonang tonduyta, janah na paluahkon hita humbani rante ni sibolis. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 304, bait 1, bait 3, pakon bait 4, janah bani bait na paopathon, riap ma hita jongjong. Goran ni Tuhanta Jesus, in do sijengesan i. Goran-Mu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goran-Mu, Jesus in, na pamalum uhurhi. Sipalua do goran-Mu, na pamonang tonduyhi. Ganup rante ni sibolis, ingot roh tapaidon i. Goran-Mu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goran-Mu, Jesus in, na pamalum uhurhi. Sai dodingkon ma goran i, laho manaksihon i. Ai ma das hita hu surga, laho manomba Tuhan i. Goran-Mu, o Tuhan, sai dodingkononku in. Goran-Mu, Jesus in, na pamalum uhurhi. Martonggo ma hita. Eta roh ma hita hu lobei ni Tuhan, ibagas toruh ampa unduk ni uhur, mansompotkon dosa ampa palanggaronta. Ham ale Tuhan, bani parsaorannami i tongah-tongah ni kuria-Mu, gati do hanami lang marpardiateihon goluh ni bapa inang na mabalu, na tading maetek, na lansia, na so marbapa pakon na lang marinang, pakon na disabilitas. Halani ai bani panorang on, ibagas unduk ampa borsih ni uhur, mangaku anjaha isosouhon hanami ma haganup hahurangannami i lobei-Mu. Sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Ihaporsayai hanami do tu Ham Tuhan, rumah-Mu on ai ma ianannami marparsaoran, irik marondos bani buei ni hahurangannami. Age pe idompakkon hanami pargoluhan na borat, tapi porsaya do hanami, Ham do manramotkon hasomannami na mabalu, na lansia, na so marbapa pakon na lang marinang, pakon na disabilitas. Marpanganju ma Ham ale Tuhan, sasap Ham ma dosanami na banggal in. Sai manrogop Ham, roh manomba Ham, sai papansing Ham ma marhitei daroh-Mu. Ham ale Tuhan, roh hanami hu rumah panumbahan-Mu. Ham do sipangapiti bannami, janah Ham do bona ni pangarapan hubani na mabalu, na tading maetek, na lansia pakon na disabilitas. Talar do ididah Ham Tuhan dosa ampa hasunsahannami. Sasap Ham ma dosanami ibagas buei ni hamaholon ni goluh on, gati hanami malembang bani dalan-Mu. Riap do hanami pakon sidea na mabalu, na tading maetek, na lansia, pakon na disabilitas, tapi gati lang isarihon hanami sidea. Tarima kasih Tuhan bani parmudu-mudu-Mu bani sidea. Sasap Ham ma dosanami Tuhan, ai gati do lasei hanami mangidah sidea, janah lang mangkargahon perjuangan ni goluh ibagas na buei mandompakkon tantangan bani goluh ni sidea. Gati do lang iurupi hanami sidea bani hahuranganni. Ham Tuhan, sasap Ham ma dosanami, janah urupi Ham ma hanami laho padearhon parlahounami na hurang dear in. Urupi Ham ma hanami ase boi hanami pataridahkon parlahou pakon parsaoran na dear hubani hasomannami, tarlobih hubani na mabalu, na lansia, na tading maetek pakon na disabilitas na adong i tongah-tongahnami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Dameni in ma manrahut paruhuranta, i do puhur ni batar-batarta in. Dameni in ma manrahut paruhuranta, i do puhur ni batar-batarta in. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Domma isasap haganup dosanta. Seng ibotoh hita ari ni parroh ni Tuhan in use, na dob marujung atap manggoluh ope hita, ase sampe das bai parujungan in, pitah bai Jesus do hansa hita porsaya janah marhaporusan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 352, bait 1, bait 3, pakon bait 5. Ruji-ruji bani Minggu Sahabat Khusus. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, marhitei Minggu Sahabat Khusus GKPS, ipagolpa do hita ase kuria in pakon haganup warga jemaat, paboa na marhuan-huan anjaha hasadaonta ai ma hasadaon na inklusi. Halani ai, lambin pabagas hita pangarusionta pasal kuria na inklusi marhitei hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korint 12 ayat 4 das hubani 11 pakon 18. Bagei do sibere-bere partonduyon, tapi sada do Tonduy. Bagei do horja pangidangion, tapi sada do Tuhan. Bagei do hagogohon, tapi sada do Naibata, na mangkorhon haganup na ai ibagas haganup. Bani ganup do ibere partalar ni Tonduy in, bahen hadearon ni ganup. Bani na sada, ibere marhitei Tonduy in hata hapentaran, bani na sada nari hata habotohon romban hubani Tonduy na sasada in. Bani na legan use haporsayaon marhitei Tonduy na sada in, bani na legan sibere-bere pangahulkon marhitei Tonduy na sada in. Bani na legan hagogohon mambahen halongangan, bani na legan panjahaion. Bani na legan pangidangion pasal bagei ni Tonduy, bani na legan marsahap ibagas hata na legan, anjaha bani na legan use patarangkon sahap ai. Tapi haganupan ai ihorjahon Tonduy na sasada in. Palegan-legan ibagihon bani ganup romban bani rosuh ni uhurni. Tapi iatur Naibata do pangabei in, ganup pariananni bei bani badan, domu bani rosuh ni uhurni. Ase hubani haganup do adong sibere-bere partonduyon, hubani na tading maetek, hubani na mabalu, lansia, na difabel, sonai homa hubanta haganupan. Lang adong in marsibanggalan barang marsietekan, halani ibagihon romban hubani rosuh ni uhur ni Naibata. Ase riap ma hita mangkargahon ampa mansarihon in hubani haganup halak. Ase marhiteihon ni in lambin talar kuasa pakon harosuh ni Tuhan marhitei hita haganupan. Amen. Hita haganup kuria, ase totap ma hita mardamei, marsiurupan, janah marsihaholongan ibagas Tuhan in. Dodingkon hita riap doding Haleluya nomor 348, bait 1, bait 2 pakon bait 3, janah bani bait na patoluhon, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsada na pansing in, bani parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 496, bait 1 pakon bait 3. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Jumpahan uli do ganupan, na sirsir manangihon i. Na seng ongga marsidalian, mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Ai ma na parlobei manaksihon marhitei slide tonah ni pimpinan Sinode GKPS, na paduahon holi ai ma aksi diakonia sosial, na patoluhon galangan pujian humbani lansia, na paopathon sosialisasi resort tentang program olop-olop sekaligus holi persembahan pujian, na palimahon warta, baru itutup holi tonggo pangapition. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Haleluya. Horas ma hubanta haganupan. Salam inklusi. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, sadari on, ai ma Minggu pelayanan hubani na mabalu, lansia, na tading maetek, pakon warga na berkebutuhan khusus. Marpardomuan hujai, ipadas hanami ma tonah bani Minggu Sahabat Khusus sadari on. Bani Minggu Sahabat Khusus on ipatalar hubanta, sisada angkula do hita ibagas Kristus, ase pe marbage-bage pagurini. Sarupa do hita i lobei-lobei ni Naibata, na mangontang haganup halak masuk hubagas kuriaNi. Songon panjalo ni Naibata hubani sahabat khusus, tontu sonai do homa patut bahenon ni kuriaNi, na mambere ianan hubani sahabat khusus i GKPS. Ra adong ope keterbatasan na ijumpahkon sidea na mambahen mahol sidea riap ibagas parsaoran. Aha do sibahenonta anggo adong pagori ni kuria in, na lang boi be roh hu gareja halani hatuaonni, halani angkulani na maningon tibal mando i podoman, halani kondisi ekonomi na hurang tumang? Sihol do namin sidea hu gareja, tapi adong keterbatasan mambahen mahol sidea dihut. Umpamani, hambatan sikap dampak difabel atap berkebutuhan khusus, halani lape ope sirsir ianan atap fasilitas bani sidea difabel. Marhitei Minggu Sahabat Khusus on ma hita mangevaluasi, janah manangihon aha do harapan ni hasoman sahabat khusus bani kuria ni Tuhanta i GKPS on. Hubani orang tua lansia, bapa, inang na mabalu, na tading maetek pakon na difabel. Sai sada do hita i lobei-lobei ni Tuhan in. Porini pe nasiam ibagas keterbatasan, tapi lang ai mambahen pulik nasiam humbani hasadaonta. Riap do hita i kuria on mambere gogoh, pingkiran, panorang, laho pasangapkon Tuhan in. Ai sari do Tuhan hubanta haganup, age hubani nasiam. Songon na ihatahon ni apostel Paulus bani 1 Korintus 12 ayat 22 das hubani 23. Tapi tene, pagori na tarhurang idahon, ai do siporlunan, anjaha pagori ni angkulanta na hurang hargani ni uhurta, ai do sangapani bahen hita. Anjaha na hurang sangapni ni uhurta, sarinan do hita pasal ai. Halani ai, ulang pala etek uhur nasiam, ai sisada angkula do hita ganupan i lobei-lobei ni Tuhan in. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, sihol do hita pataridahkon sada gareja na inklusi, ai ma gareja na sari, janah manjalo haganup. Gareja na lang mambahen parlegan-leganon, gareja na mangidah sahabat khusus, sedo gabe objek pelayanan, tapi dihut do homa sidea sipangidangi domu hubani talentani bei. Ase riap sauhur sapanriah ma tongtong hita pasangapkon Tuhan in. Tarlobih ase lambin ipardiateihon hita ma hasomanta na ginoran sahabat khusus i GKPS on. Salam inklusi, ahu, ham, hita ganupan. Horas. Paima das hita bani aksi sosial, ase izin hubani pimpinan nami, ase rup ma hita ijon tene. Izin pimpinan nami. Ya, hubanta haganupan kuria, haroroan ni kehadiran ni gereja tene ibagas sadari on, ase idilo hanami ma hubani nasiam na parlobei, ai ma tabi inang Naomi, ase roh ma nasiam hujon, na mewakili domma tunjuk nokkan ai. Na paduahon hubani duda, bapa. Na patoluhon hubani lansia, na dob iunjuk. Au paopatkon ai hubani na i kuriatta na disabilitas i kuriatta on. Jeppe boi, oke, nari tene, persarasat. Dari wakili bani sekolah minggu tene. Hubanta haganupan kuria hinaholongan ni Tuhanta, bani nasiam haganupan, Naomi, Duda, Lamsia, pokok sonai doge na disabilitas. On ma tene, bahwa na sada do tongon hita. On ma kuria na mampardiateihon nasiam haganupan. Terlebih nasiam ma tene inang Naomi, ase sai margogoh ma tongon nasiam tene. Sai margogoh ma nasiam, sonai doge Duda, Tabi, sonai doge Lamsia, sonai doge humbani sekolah minggu i kuriatta on. Halani ai perhatian ni kuria, ya, on ma na lobei boi ibaen kuriatta in perhatian hubani nasiam, sehat-sehat, margogoh, panjang umur ma nasiam tene. Halani ai bani panorang on, ipadas hanami ma na sadia pe humbani kuria, kuriatta on ma ai haganupan tene. Uhurnami sonai ma, atap dong bani pimpinan, bere hami panorang. Ya, salome banta ganup. Shalom. Jadi malas uhur bani sadari on ama Minggu Sahabat, artini sarupa do hita i lobei ni Tuhan, janah anggo ididah hanami memang lang adong bedana hita, walaupun age pe na Naomi, sonai homa na Duda, lansia, i lobei-lobei ni Tuhan sarupa do hita. Jadi tonggohon hita, dong data ibaen nami, data ni Naomi i kuriatta on, adong 49 halak. Janah data ni Duda i garejanta on adong sia halak. Jadi nai ma kondisi ni garejanta on, mari kita saling mendukung, saling mendoakan, ase tetap hita ipasu-pasu Tuhan, sonai homa na lansia, sai ganjang ma umur nasiam. Data lansia i garejanta on malobei 100 halak. Jadi andohar lansia ma holi hita haganup. Sonai ma, salam nami PMJ, majelis, horas ma. Ibere panorang hubani nasiam persembahan pujian hubani lansia. Syalom Bapa Inang pakon naposo. Ya, tarima kasih ihatahon hanami hubani PHMJ GKPS Cililitan pakon pengurus resort pakon haganupan jemaat na mambere waktu panorang hubannami, ai ma sihol mambere sosialisasi hanami perihal pesta olop-olop GKPS Resort Cililitan na 123 tahun. Jadi, santabi ase ipatanda hanami dirinami, songon bahasa tak kenal maka tak sayang. Jadi ase boi hita marsitandaan dear, ase ipatanda hanami dirinami, au na margoran Sintua Masko Sari Damanik, inang i rumah boru Sitopu. Wakil sekretaris kebetulan lagi i Lubang Buaya, ai ma Sintua Remanto Marhendi Sumbayak, boru Sigumonrong Purba. Untuk ai ma wakil ketua, untuk sekretaris ai ma Bapa Hotlan Sumbayak. Pakon inang bendahara nami ijon ai ma Sintua Posma boru Sinaga. Ai ma mungkin perkenalan singkat nami Bapa Inang perihal kepanitiaan olop-olop bani tahun 2026 on. Jadi inang, Bapa Inang pakon na maposo, hanami roh hujon pakon hasoman nami ijon iboan hanami tim Gemeinde Koor GKPS Cipayung, ai ma na sihol marsosialisasi hubani nasiam, ai ma na manjalo pangurupion hubani nasiam. Halani Bapa Inang, acaranta riap do namin on, ai ma olop-olop Resort Cililitan on. Jadi lang marnaloja hanami Bapa Inang, sondia ase boi mardalan acara on ibagas na dear Bapa Inang. Jadi dong pe holi ai ma amplop na memang na domma isiapkon hanami panitia. Boi ma hanami mangindo hambani uhur nami na paling toruh Bapa Inang ase urupi nasiam ma hanami, halani bahat do rencana pakon anggaran biaya memang na memang untuk mamparlahon untuk acara on ase boi mardalan ibagas na dear. Ai ma mungkin perkenalan singkat nami Bapa Inang, janah isiapkon hanami do ijon slide Bapa Inang. Naha konsep acara nami holi, konsep acaranta holi bani olop-olop on Bapa Inang. Jadi Bapa Inang untuk, ya, back dulu dari awal. Ya, Bapa Inang, untuk acaranta Bapa Inang bani pesta olop-olop 123 tahun GKPS Resort Cililitan, ai ma tanggal 20 September 2026, panorangni 8.30 WIB sampai dengan selesai, na marianan ai ma i gedung Rudang Convention Hall. Satu sukacita, satu persekutuan, mari ambil bagian. Next. Jadi Bapa Inang, masih perlu hanami, butuh dukungan hambani nasiam Bapa Inang, halani pesta olop-olop on ai ma ruangta untuk beribadah, bersukacita, mempererat kebersamaan jemaat. Halani dong do ijai hita ibadah Bapa Inang, janah ibaen hanami do ijai ai ma na songon acara ibadah nami, na marpardomuan hujai ai ma ibadah nami, ikonsep hanami untuk mengingatkan proses masuknya Injil i Simalungun dengan narasi dan teatrikal Bapa Inang. Janah ibadah ai idukung dengan 123 orang singer mengingat hubani 120 tahun Injil i Simalungun, janah ijai holi riap do pakon kantoria, pakon seksi, ai ma untuk simbol sukacita 120 tahun Injil i Simalungun. Janah isiapkon hanami do 60 penari dan pemain teatrikal, full band, dan musik tradisional Simalungun. Ibaen hanami do ijai homani persembahan pujian hubani gabungan dari seksi inang, seksi bapa, pemuda, lansia, ase haganupan hita na hadir ijai berperan ibagas ibadah ai Bapa Inang. Janah ibaen hita do homani ijai holi dress code ai ma busana Simalungun Bapa Inang. Janah bani acara holi Bapa Inang perayaan, ilanjutkon hita do bani acara manortor riap, makan bersama Sinandung Simalungun, Baen hanami do ijai guest star ni ai ma Intan Saragih pakon Agadi Voice. Janah ibaen hanami do ijai holi door prize utamani ai ma hadiah motor listrik. Ai ma na marpardomuan hujai, Bapa Inang. Next, next. Ya, ijon ijelaskon hanami use, Inang Bapa. Sebelum hita bani acara olop-olop, ibaen hita do ijai ai ma pra olop-olop, Bapa Inang, bani tanggal 12 September 2026, imulai hita jam 6 pagi ai ma senam bersama. Dob konsi ai ilanjutkon hita cek kesehatan, cek kesehatan on holi ibere hanami homin slide ni ase riap hita mambotoh, Bapa Inang. Janah ibaen hanami do holi ijai pertandingan catur simultan. Mungkin siapkon hanami holi ijai 18 halak sampai 20 halak ijai pesertani. Janah dong do ijai pertandingan catur bapa pakon bola voli bapa pakon pemuda, inang pakon pemudi. Janah Bapa Inang, untuk bani pra olop-olop, Bapa Inang, hanami bani panitia inti lang dong ijai siapkon hanami sipanganon untuk makan, Bapa Inang. Pitah isiapkon hanami snack do, Bapa Inang, pakon kopi teh manis. Ai do mungkin na boi siapkon hanami bani acara pra olop-olop ai, Bapa Inang. Ya, next. Ya, untuk kegiatan na isiapkon hanami, Bapa Inang, untuk bani acara olop-olop bani sekolah minggu, Bapa Inang, isiapkon hanami do, oh iya, isiapkon hanami do ijai acara ai ma KKR, Bapa Inang. KKR ase haganupan homa ni sekolah minggu menikmati boi menangar firman ijai dengan bersukacita, Bapa Inang, untuk kelas kecil, kelas besar, ai ma na mangidangi Pendeta Sarintan Silalahi, untuk kelas madya dan kelas remaja ai ma Pendeta Frans Purba. Ya, next. Ya, on ma, Bapa Inang, total dana na ibutuhkan hanami, Bapa Inang, untuk olop-olop on, Bapa Inang, ai ma 268.265.000. Jadi, Bapa Inang, dob konsi ibagi hubani tolu kuria, 145 juta, sisa ma na sihol itorih hanami panitia inti ai ma 123.165.000. Ai ma, Bapa Inang, dalan nami roh hujon, ase marsiurupan hita, Bapa Inang, sondia ase mardalan acara olop-olop on ibagas na dear. Next. Ya, on sekilas, Bapa Inang, untuk gambaran pembiayaan. Boi next. Next. Ya, untuk Cililitan, hambani persentase setoran pusat, persentase sewa gedung, konsumsi 500 halak, konsumsi sekolah minggu, totalni ai ma 64.650.000. Next. Untuk Lubang Buaya totalni 30.400.000. Next. Untuk Cipayung totalni ai ma 50.050.000 rupiah. Next. Ya, next. On ma, Inang, bentuk partisipasi atau dalan nami manorih duit, Bapa Inang, ai ma hambani tolonan supak, boras tenger, galangan ibadah, iklan, foto, video, pakon proposal, pakon donatur. Jadi Bapa Inang, poin nomor 4, Bapa Inang, dong do isiapkon hanami ai ma tim nami multimedia, Bapa Inang, na sihol holi abis ibadah atap next ni mambere iklan, foto atap video, ase boi baen hanami bani videotron bani acara bani tanggal 20, dear ase boi komunikasi huban nami panitia i basement atap langsung berkomunikasi hubani panitia inti. Next. Next. Ya, next. Itu bisa lagi. Ya, next. Ya, on ma Bapa Inang na ase boi ipardiat hita bani acara parolop-olop. Jadi Bapa Inang, isiapkon hanami do ijai ai ma seminar tentang katarak. Janah na masiapkon on ai ma KMN Aiker. KMN Aiker, kebetulan inang ini kerja di KMN Aiker. Janah isiapkon hanami do homa ijai pemeriksaan tensi, pemeriksaan gula darah, konsultasi dokter. Dong do ijai holi apa itu ya, itu ya. Gula darah. Ai ma mungkin inang na boi isiapkon hanami bani parolop-olop holi untuk kesehatan. Jadi harapan nami inang, boi ma hita ijai ambil bagian Bapa Inang, ase aha na perlu memang na isiapkon, aha na domma isiapkon hanami boi homa ni nasiam menerima, nasiam boi mancek kesehatan ijai bani parolop-olop ai. Ya, next. Ya, jadi on ma Bapa Inang, na songon sosialisasi nami pakon roadshow nami hubani GKPS Cililitan. Jadi harapan nami Bapa Inang, ase riap ma hita mangkorjahon on Bapa Inang, ase mardalan ibagas na dear. Janah mungkin beberapa na lape dapot amplop nongkan, boi do mungkin halani memang khusus isiapkon, terima kasih bani PMJ ai ma kotak hitam, ijai ma holi bani nasiam bani kotak hitam. Ai ma ra mungkin sosialisasi humbani panitia inti, ase riap ma hita ase mardalan acara on ibagas na dear. Terima kasih. Ya, terima kasih bani nasiam panitia. Hita haganupan sisada haporsayaon, Bapa Inang. Lang terasa das ma hita use bani tahun olop-olop tene. Jadi, anggo na dinget anak-anak, sihol on do diri marolop-olop. Jadi malas uhur domma ipasirsir panitia haganupan, aha na porlu marpardomuan bani pesta olop-olopta bani tahun on. Jadi ase riap ma hita marolop-olop, riap ma hita mansupport, riap ma hita mandihuti haganupan kegiatan na domma ipersiapkon panitia, ase marolop-olop ma hita, marmalas ni uhur ma hita bani acara puncak ni holi, dong parolop-olop, dong homa holi puncak ni tanggal 20. Ase tarpuji ma tongon Tuhanta tene marhitei olop-olopta bani tahun on. Ai ma ra na songon support nami hubani pengurus resort homa, selamat bekerja ma bani nasiam panitia, sonai homa kuria GKPS Cipayung na gabe panitia bani tahun on tene. Terima kasih ma. Lanjut ma ke pujian. Shalom ma banta haganupan. Isisei hanami hubanta, hubani hasoman na on ope marminggu sahali i garejanta on, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Sonari tangaronta ma penegasan tingting i kurianta bani tanggal 23 Agustus 2026. Na parlobei, partonggoan pangapohon ni kuria. Sihol pamasaonta do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapak almarhum Suesdin Saragih. Ai ma bani ari tanggal Minggu 23 Agustus siluk holi ibadah siang tene, marianan i lantai 2. Ase riap ma hita mandihuti partonggoan pangapohon on, mambere apoh-apoh ronsi manonggohon keluarga ase margogoh janah podas tarapoh. Selanjutni, tingting parlobei pakon paduahon, pamasu-masuon laho marhajabuan. Domma mardalan ibagas na dear parpadanan laho marhajabuan niombah ni kuria in. Ai ma Kesia Theophilus Sidebang, niombah ni Bapak Albinus Sidebang, tinubuhkon ni inang P.W. Basaria Saragih Ondi. Pakon tunanganni Yogi Orlando Munte, niombah ni Bapak Herman Munte, tinubuhkon ni inang Netti Lingga, bani ari Jumat tanggal 21 Agustus i GKPS Bage. Ibadah pamasu-masuon iadongkon bani hari Jumat tanggal 28 Agustus 2026 i GKPS Pangambatan. Ase tonggohon hita dear mardalan ibagas ibadah pamasu-masuan on. Selanjutni, undangan pembinaan pengurus dan GSM Distrik 7. Pengurus dan guru sekolah minggu Distrik 7 diundang hadir dalam kegiatan pembinaan pengurus dan guru sekolah minggu dengan tema pertumbuhan iman dan karakter anak di era digital sebagai ruang kita belajar bersama dan saling menguatkan dalam pelayanan yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Selasa 25 Agustus 2026 pukul 16 WIB sampai dengan selesai. Media Zoom meeting menyusul. Pembicara Ibu Melati Tan, S.Th. Moderator Kak Rita Sukmawati, biaya registrasi 250.000 per resort. Kepada pengurus dan guru sekolah minggu i kurianta on, ase boi ma mandihuti pembinaan on demi peningkatan kualitas. Selanjutni, ibadah lapangan lansia. Sihol iadongkon do ibadah lapangan atap retret lansia. Ai ma na ipamasa bani hari tanggal Kamis sampai dengan Jumat 27 sampai 28 Agustus 2026, tempat Villa de Agape Gadok, Bogor, kontribusi 300.000 per orang. Waktu keberangkatan bani hari Kamis ai ma pukul 9 pagi. Ase hubani haganup lansia, mandaftar ma bani sekretaris lansia, janah na domma mandaftar ase isetorhon ma kontribusi bani bendahara. Selanjutni jam doa lansia. Domma mardalan jam doa lansia via Zoom meeting. Panorangni setiap hari Selasa mulai pukul 19 sampai dengan selesai. Hubani nasiam lansia sipartonggo, ase dihut ma bani Zoom on, laho manonggohon pergumulan ni hasoman, kuria pakon bangsa ronsi hita pribadi. Undangan ikirim melalui link oleh pengurus setiap hari Selasa. Selanjutni kelas remaja parguru. Ulang lupa hita hubani orang tua, bapa inang, ase ipasingat hita niombahta remaja parguru ase totap marguru sadari on siluk ibadah minggu siang. Panorangni pukul 12 sampai 14, pengajar Pendeta Frans Wilson, pendamping CST Rasmidawati Saragih, marianan i lantai 3. Humbani seksi kategorial seksi bapa. Na parlobei latihan voli seksi bapa. Sihol iadongkon do latihan bersama voli seksi bapa pakon seksi na maposo dalam rangka kegiatan pra olop-olop GKPS Resort Cililitan. Bani ari tanggal Minggu 23 Agustus pukul 18 sampai dengan 20. Ianan Tifosi Sport Center, Jalan Raden Intan, Duren Sawit. Ase roh ma hita bapa bani latihan bola voli on. Na paduahon latihan kor seksi bapa. Sihol adongkonon do latihan kor seksi bapa secara rutin. Ai ma bani setiap ari Sabtu malam ipungkah ma ai mulai pukul 17 marianan i lantai 1 GKPS Cililitan. Ase roh ma hita bapa latihan kor on. Na patoluhon Powerpeo mini soccer. Sihol iadongkon do Powerpeo mini soccer seksi bapa, ai ma bapa GKPS Cililitan, GKPS Bogor, GKPS Cempaka Putih, pakon GKPS Salemba. Na ipamasa bani hari tanggal Minggu 30 Agustus, waktu 16 sampai 20, marianan i Gaskan Arena Kelapa Gading. Untuk list peserta dan informasi lebih lengkap i-share bani grup WhatsApp bapa. Selanjutni humbani seksi kategorial seksi inang. Sihol iadongkon do PA seksi inang i kuriata on bani hari tanggal Rabu 26 Agustus 2026 pukul 17 sampai selesai marianan i GKPS lantai 1. Na melayani inang hun sektor 3, khotbah Pendeta Rudiaman Saragih. Ase hubani haganup seksi inang ase roh ma mandihuti PA on. Selanjutni humbani seksi kategorial seksi na maposo. Pra pesta dana dan pesta dana na maposo GKPS Cililitan tahun 2026. Telah terlaksana rangkaian pra pesta dana na maposo dan pesta dana na maposo pada tanggal 8 dan 16 Agustus. Dan puji Tuhan terkumpul dana senilai 81.156.000 dengan rincian. Pra pesta dana 4.535.000, pesta dana 76.621.000. Terima kasih kepada Bapak Inang dan na maposo atas partisipasi, dukungan waktu, tenaga, dan kebersamaannya. Kiranya Tuhan memberkati setiap kebaikan yang telah diberikan. Selanjutnya seksi na maposo, partonggoan na maposo. Akan dilaksanakan partonggoan na maposo sebagai berikut, hari tanggal Minggu 30 Agustus. Tuan rumah Oliver Silalahi pakon Arya Silalahi. Tempat Jalan Ali Raya nomor 14, RT 3 RW 1, Kapling DKI Jakarta Timur. Pukul 13 sampai dengan selesai. Firman Pendeta Silalahi. Dress code merah putih. Diharapkan na maposo dapat mengikuti kegiatan tersebut. Selanjutni pembinaan pengurus na maposo Distrik 7. Sedang dilaksanakan pembinaan na maposo GKPS Distrik 7 pada hari tanggal Sabtu sampai dengan Minggu 22 sampai 23 Agustus, lokasi Graha Leoni Kinasih Depok. Tema Gereja yang Peduli, Produktif, Mandiri, dan Membawa Berkat. Subtema Care Leader, Care to Lead, Care to Serve. Mohon doa Bapak Inang na maposo agar acara tersebut berjalan dengan lancar. Selanjutni partonggoan sektor. Sektor 1 marianan i rumah ni Bapa Raymond Purba boru Damanik, ibahen i GKPS lantai 1. Sektor 2 i rumah ni keluarga Inang Abina Sinaga boru Purba dan keluarga Gianta Sinaga boru Lumban Gaor. Alamat Jalan H Ahmad R nomor 8 RT 6 RW 4, Pondok Bambu, Jakarta Timur. Sektor 3 i rumah ni Mike Sumbayak Pemudi. Mike Sumbayak Pemudi. Alamat Jalan Pintu Air 3, RT 1 RW 4, nomor 18 Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur. Sektor 4 ibahen i rumah ni keluarga Bapak Piko Adli Benmart Sinaga boru Purba. Alamat Jalan Pertengahan Kalisari, Jakarta Timur. Sektor 5 keluarga Inang Lince Saragih, ibahen i GKPS Cililitan lantai 2. Sektor 6 keluarga Bapak Sintua Adiwarta Saragih, Inang Erisnawati boru Purba. Alamat Jalan Keni Gayo nomor 80, RT 5 RW 5, Setu Cipayung, Jakarta Timur. Sipartugas holi boi ididah hita bani grup sektor masing-masing tene. Nah, terakhir jumlah na roh marminggu idah hita totalni 384, Selanjutnya jumlah na roh partonggoan. 282 halak. Ase semakin rajin ma hita tene partonggoan. Halani i bawah persentase pe kehadiran ni partonggoan. Sonai ma peringatan tingting banta sadari on, martonggo ma hita. Tarima kasih anjaha puji-pujion ihatahon hanami hu Bamu Tuhan. Ibere Ham ope hanami hajorgiton anjaha panorang na jenges. Boi use hanami mamuji pasangapkon Ham i rumah panombahan on. Ham ma tongtong manramotkon pingkiran nami, ase totap marsada pakon ni Ham. Mangelek hanami Tuhan, ase isarihon Ham ma haganup kegiatan ni kuriaMu, na masa, ampakon na laho sipamasaon, ase aha pe rencana ni kuriaMu, boi mardalan ibagas na dear, anjaha ibagas harosuh ni uhurMu. Itonggohon hanami do homa keluarga tinading ni Bapa Suesdin Saragih, ase podas sidea tarapoh, holong uhurMu Tuhan hubani keluarga on, urupi Ham sidea, aha pe rencana ni keluarga on, iondoskon hanami ma hubani rencanaMu. Sonai homa hasoman nami panitia pesta olop-olop GKPS Resort Cililitan, hun kuria GKPS Cipayung, na nuan riap beribadah pakon hanami, aha pe rencana ni sidea Tuhan, iondoskon hanami ma hu Bamu, ase boi mardalan ibagas na dear, ase lambin tarmulia ma goranMu. Itonggohon hanami haganupan kuriaMu, aha pe persoalan nami marsada-sada, holong uhurMu Tuhan, bastu Ham ma, ase mulak hanami hun rumah panombahanMu on, mamboan gok malas ni uhur na hum Bamu. Sonai homa juak-juakMu na malayani sadari on Tuhan, siparagenda, siuban doding, kantoria, multimedia, sonai homa pemerhati, pasu-pasu Ham pelayanan ni sidea, gabe pasu-pasu bani kuriaMu, janah lambin tarmulia ma goranMu melalui pelayanan ni sidea. Itonggohon hanami do homa koster, tukang parkir pakon warga sekitar nami Tuhan, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, bere Ham ma bani sidea hasehaton, damei na hum Bamu, ase lambin tambah malas ni uhur ni sidea melalui kuriaMu. Sihol ma hanami manangar ambilan na madear, na ibabanhon ni penginjil nami, Inang Rosmalina Damanik. Ham tongtong na mangajari hanami haganupan, papansing Ham ia, ase aha pe na ipadas penginjil nami, ibagas harosuh ni uhurMu. Sonai hanami homa Tuhan, ase papansing Ham ma hauhuron pakon pingkiran nami marsada-sada, ase madabuh ma tongon bani tanoh na lambutan, ma tongon hata ni na ipadas juak-juakMu. Jalo Ham ma tonggo nami on Tuhan, na ipadas hanami ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Kuria na ihaholongi Tuhanta Jesus Kristus, sihol jalonta ma hata ni Tuhan, na ipadas juak-juak ni Naibata, ai ma inang penginjil wanita Rosmalina boru Damanik. Dear ase pasirsir hita uhur pingkiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 446, bait 1 pakon bait 2. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombu bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, ranting ni Sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh in. Ai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus, ulang ham pandur, ase tabur marbuah na ramot. Martonggo ma hita. Tuhan, tarima kasih ma Bamu, domma ijon hanami haganupan na ihaholongi Ham. Siholan do hanami iparsahapkon Ham bani hataMu. Ungkap do nuan uhurnami. Itanda Ham do hanami on haganupan, romban hubani keberadaannami bei. Lang adong otik pe lingod i lobeiMu. Sada do hanami mangkasiholhon. Parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada, bani kuasa ni hataMu na marhidorat in, patupahon pargoluhan na madear bannami. Urapi Ham juak-juakMu na padaskon hataMu, riap ma hanami tarulih tarpasu-pasu manjalohon hataMu. Amen. Syalom hubanta haganupan. Aha do kabarta haganup? Luar biasa, malas uhur. Iya, jadi halani minggunta sadari on 12 dob Trinitatis, sekaligus i GKPS ipamasa do Minggu Sahabat Khusus. Halani ai, riap ma lobei hita padaskon salamta hubani kiri kanan, ucapkanlah salam inklusi. Ya. Silakan, salam inklusi. Salam inklusi ai artini bahwa aku dan kamu kita sama. Tidak ada perbedaan sedikit pun. Boleh berbeda dalam wajah, latar belakang, dan keberadaan, tapi kita sama di dalam Kristus. Amin. Ai ma na irayahon hita sadari on dalam Minggu Sahabat Khusus, na mabalu, duda, na tading maetek, disabilitas, na berkebutuhan khusus, lansia, dan seterusnya. Mungkin ke depan juga mungkin akan masuk ODGJ. Ya, karena mereka pun harus menjadi pusat perhatian, halani semakin banyak kita temukan di Indonesia ini. Lalu bani mingguta sadari on, sihol do irimpun haganupan malas ni uhurta marhitei ni hata ni Tuhan. Ya, dan kita akan disapa dalam kebenaran firman Tuhan. Nats khotbah kita dari kitab Efesus. Silakan di slide. Efesus bindu 4 ayat 7 das hubani ayat 16. Ya. Jadi hita haganupan sihol hita manjalohon hata ni Tuhan on, anjaha ipataridahkon hita ma ai bagas fokus untuk mendengarkannya. Kita membaca, ipasisir hanami dua bahasa, bahasa Indonesia parlobei baca hita, lalu bahasa Simalungun. Bani bahasa Simalungun judul perikopnya adalah Pasal Hasadaon ni Kuria ibagas Tonduy ampa Holong. Kita baca dalam bahasa Indonesia, saya mulai di ayat yang ke-7. Tetapi kepada kita masing-masing telah dianugerahkan kasih karunia menurut ukuran pemberian Kristus. Silakan. Bukankah Ia telah naik, berarti bahwa Ia juga telah turun ke bagian bumi yang paling bawah? Dan Ialah yang memberikan baik rasul-rasul maupun nabi-nabi, baik pemberita-pemberita Injil maupun gembala-gembala, dan juga pengajar-pengajar. Sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang Anak Allah, kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran di dalam kasih, kita bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala. Ya, ita basa use bani bahasa Simalungun. Tapi bani ganup do hita ibere idop ni uhur ai, domu hubani ukuran ni pambere ni Kristus. Tapi naik ma ia, ai lang mararti ma ai, paboa na dob tuad do ia, lobei hubani ianan na i toruh ni tanoh. Lanjar ia do mambere deba gabe apostel, deba nabi, deba evangelis, deba use parmahan ampa pangajari. Ase das hita haganup hu hasadaon ni haporsayaon ampa habotohon bani Anak ni Naibata, gabe jolma na gok matoras, anjaha gok songon Kristus. Gabe parsintongan hita tene ibagas holong, anjaha lambin magodang ibagas haganup, mangayaki Ia ulu in, in ma Kristus. Ya, sibarjai ma das ni teksta. Na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Sahali nai, shalom. Khusus hubani panitia olop-olop han GKPS Cipayung, shalom. Nah, malas do uhur nasiam? Malas do uhur nasiam? Malas do tene. Iya. Baiklah, dalam sukacita hari ini hita riap laho patuduhkon malas ni uhurta ibagas hasadaonta na jenges sebagai angkula ni Kristus. Topikta bani minggu on ai ma, ya, teguh berpegang pada kebenaran. Ya, anggo isobut teguh berpegang pada kebenaran berarti sihol ipataridahkon sonaha ma tongon halak na poltik, anggo bani bahasa Simalungun, poltik ibagas hasintongan. Anggo poltik ge sonaha do ai? Porini kita ni analogikan dengan pegang sesuatu. Anggo ipegang ijolom sonon, anggo nanget-nanget do, lang gos-gos iboan ijolom, ra do madabuh. Tapi isobut ma ase teguh poltik, berarti anggo ijolom hita maningon kos-kos, kuat gitu ya, supaya tidak jatuh. Sonai ma hita sadari on iarapkon Ambilan na Madear, ase poltik ma jolom ham manggoluh hita ibagas hasintongan, ibagas kebenaran. Nah, sungkun-sungkun nami sonon. Ai ija do gak nibuaton kebenaran ai? Di mana kita bisa temukan kebenaran, hasintongan ai, keadilan ai, ija? Coba sebutkan di mana itu tempatnya. Anggo isobut ma jolom poltik, naha manjolom ai, ija do gat ni buaton ai? Coba Bapak dulu kasih jawab. Ija do gat ni anggo isobut ianan ni hasintongan atau kebenaran itu ada di mana ya? Ija? Kejujuran. Ya? Ija do? Ibagas uhur. Oke. I rumahta dong do ai? Dong do? Dong do tene. Yakin? Yakin ya? I gareja on dong do ai? Dong do? Dong do tene. Anggo i pemerintahan? Oke, baiklah. Jadi ambilan on sihol patorangkon hubanta. Kalau disuruh kita melalui hari ini, poltik ma jolom hasintongan ai, memang hasintongan ai maningon adong do kita miliki bersama. Ya, hanja do sumber ni hasintongan ai, ija do dong buaton ai, itu hanya ada di dalam firman Tuhan. Karena tidak pernah ada keadilan kebenaran tanpa di dalam firman Tuhan. Produk keadilan kebenaran itu hanya bisa dihasilkan oleh orang yang hidupnya di dalam firman Tuhan. Jadi anggo lape dong sonai, ya, mungkin boi do hatahononta i rumahta pe lape dong ai. I gareja on pe ra pe lang dong, anggo i pengadilan pe ra do lang adil. Anggo lang berdasarkan firman Tuhan. Ai ma rumusni. Setuju? Iya, jadi di mana pun keadilan hanya bisa dimiliki oleh orang yang takut Tuhan, yang hidupnya ada di dalam firman Tuhan. Karena sesungguhnya porini adong pe produk ni dunia on selalu mau membeli keadilan dengan caranya, tapi sesungguhnya itu bukan keadilan, itu adalah kemunafikan. Ai ma nongkan na isobut ijon, bagei ni, ya, kelicikan, apa tadi yang disebutkan di dalam teks kita. Tapi patorih hita ma gan, anggo sukun-sukun ni nongkan ai, ija do dong dapot hita ai, domma isobut hita balosni, hanya ada di dalam kehidupan orang yang percaya di dalam firman Tuhan. Halani ai hita haganupan, sonaha do ase boi tongon dapot hita ai, ijolom hita poltik pasal ai. Mari kita runut dalam slide berikut. Isobut do nongkan ai bani teksta. Naik, ya, Jesus naik hu surga, dob konsi ia puho. Dan dia mengatakan, "Aku akan mengutus Roh-Ku, Tonduy Napansing, anjaha marianan ibani nasiam." Jadi dia sudah berproses, ya, turun ke, ya, dunia nagori toruh, anjaha anjai ma ia puho, anjaha naik hu nagori atas. Anjaha sonari Tonduy Napansing domma dong i nagori tongah. Parnagori tongah. Betul itu nagori tongah? Ya, nagori tongah hita on ma ai. Lang nai do, anggo i atas nongkan ai Naibata i, nagori toruh nini age hamatean ai, sonari hita dong i nagori tongah, ya. Nagori dolok pe dong do, nagori mariring pe dong do. Tapi maksudnya adalah dia sudah hadir. Domma marianan i tongah-tongahta, ai ma Tonduy ai. Anjaha buah ni Tonduy, horja ni Tonduy ai, salah satu adalah pasadahon. Kita tahu produk Roh Kudus itu awalnya adalah sanggah i Antiokhia, turunnya Roh Kudus, semua, ya, bangsa-bangsa yang hadir, 33 suku bangsa hadir di Antiokhia, di Jerusalem, mereka bisa saling mengerti. Ya, ih, mase ai lang par Galilea do ai? Ai lang par Pampili do ai? Mase iarusi hita hatani? Gitu ya. Itulah produk pertama yang dihadirkan oleh kuasa Roh Kudus yang sudah hadir pada setiap orang. Ai ma pasadahon na marbeda-beda, na marbagei latar belakang dan semua keadaan, tapi kuasa Roh domma pasadahon sidea. Ai ma na isobut nokkan ai inklusi. Ya. Lalu, ibani teksta nokkan ai homa ipatorang do, bani produk ni Tonduy Napansing ai. Tontu, humbani Tonduy Napansing ai do homa mangojur haganup halak, ase marhasadaon, anjaha hasadaon ai ma na isinobut gereja. Songon ipatorang hanami, aku percaya kepada Roh Kudus. Patorus kita, gereja yang kudus dan Katolik atau am, ya. Lalu persekutuan orang-orang kudus. Orang-orang kudus on ai ma hita on ganup na domma ipasada ibagas kuasa ni Tonduy Napansing. Amin. Hita on ma ai. Nah, hita on marbagei. Songon ihatahon ijai, Dia memberikan kepelbagaian itu. Lang ipadomu hita sarupa ganup. Maka di dalam beriman, kita tidak diajari untuk, ya, uniform, untuk seragam, merah ganup lang, atau hijau ganup, tidak. Karena latar belakang kita pun berbeda-beda. Ya. Haganup latar belakangta marbeda, dong han Raya, dong han Nagori Dolok, han Sipitu Huta, dong han Jadeb, han Tongging, dan seterusnya. Ya. Han Jakarta on, lang segala macam, ya. Tapi hita masih boi ipasada. Ipasada ibagas aha? Ipasada ibagas sada nama, Yesus. Ai ma na isobut pengikut Kristus menjadi Kristen. Lalu menjadi Kristen itu dengan kepelbagaian sibere-bere na ibere hubanta. Isobut nokkan ai bani teksta on, Tuhan Yesus mambere sibere-bere ai domu hubani pambereni. Jadi tidak bisa seragam. Pambere ni Tuhan ai marbagei-bagei do hubanta ganup. Maka jangan pernah katakan, "Masih lang songon si anu ai au." Jangan pernah bilang itu. Karena kita semua memang berbeda. Berbeda dalam arti karunia-karunia yang Tuhan berikan itu, itu adalah given. Given pemberian yang memang diberikan Tuhan, bukan karena yang kita gapai. Anggo sonai do, aha na dong bakku on, itu milik Tuhan karena itu adalah given. Mangkorja au sebagai dokter songon bapa ai, ya kan? Itu pun given, pemberian Tuhan itu. Karena nggak semua jadi dokter. Adong perawat, adong bidan, adong haganup bani nakes. Semua itu adalah given. Songon nantuari na ibahas i Cipayung, para nakes ketemu semua, dan mereka berkomitmen, "Undang nasiam ma hanami, supaya kami ikut ambil bagian dalam pelayanan di resort ini." Mantap. Lalu nanti kemudian juga dari bidang ekonomi, para ekonom, pengusaha, dan semuanya juga kita mampu akan mengatakan begini, "Undang nasiam ma hanami, kami juga akan berkontribusi dalam pelayanan i resort on," dari bidangnya masing-masing. Juga holi humbani sada nari tupoksinya sama, apa? Tentang pendidikan. Hanami humbani dinas pendidikan, atap guru, dosen, dan semua yang hidupnya di dalam kegiatan di dalam pendidikan juga akan menyampaikan komitmennya holi. Hanami pe dilo nasiam ma ikut ambil bagian dalam pelayanan i resort on. Soal modelnya, teknisnya, apa yang mereka buat, biarlah mereka yang merumuskannya. Ai ma program ni resort on sebenarnya, satu lagi sosial, ada empat tupoksinya Samas. Lang nai do. Maksudni marbagei-bagei ganup na dong ibere hubanta on. Sebenarnya itu cara Tuhan memperlengkapi jemaatnya. Bukan milikmu itu. Aha na dong banta on itu bukan milik kita, milik Tuhan. Yang diberikan sesuai ukuran na humbani Tuhan hubanta bei. Jadi anggo given do, pemberian do, harusnya dikembalikan kepada Tuhan dengan cara bersyukur kepada-Nya. Melalui apa yang bisa kita lakukan. Sonai do goluh na ihatahon ijon. Dia memberikan rasul, nabi, penginjil, gembala, pengajar, atap aha pe. Halani on kan nama-nama ketika konteks di zaman itu. Anggo sonari do ma marbagei hubanta ragam ni sibere-bere na humbani Tuhan. Ibere Ham do ragam ni sibere-bere hubannami, nini bani doding ni Pendeta Manes almarhum. Jadi sukun-sukun ni parpudi, aha ma sibahenonku Tuhan. Aha ma tongon sibahenon ai? Ai ma sonari na sihol ibalas kita sonari. Ai ma na sihol ibalosi ham dalam kepelbagaian na ibere Tuhan hubamu. Jadi kalau itu diberikan, tugas ni aha nongkan isobut bani teks on, untuk memperlengkapi dan membangun tubuh Kristus. Jadi hape haganupan na ibere hubanta ai dengan kepelbagaian ini, cara Tuhan untuk pasadahon ganupan ai, adong songon urat-urat pakon segala macam, ase ganupan ai menjadi satu tubuh. Tubuh Kristus hadir di dunia ini, dan Yesus sendirilah yang menjadi kepalani. Ia ma ulu ni kuria in. Hita on ma haganupan anggota pagori ni angkulani, na marbagei-bagei fungsi dan peran, potensi berbagai yang Dia berikan, itu given, pemberian anugerah dan karunia yang harus kita pakaikan juga untuk Tuhan. Untuk ai tori hita gan lobei adong sada gambar. Ayo di slide. On ma the body of Christ. On ma angkula ni Kristus ai. Na sonari adong bermacam i tongah-tongah ni kuria in. Tori hita segala profesi semuanya ada. Hita salah sada hunjin. Atap na hita adalah sahalak partiga-tiga, hita sahalak dokter, perawat, hita sahalak guru, atap ekonom, atap aha pe na dong banta, ibu rumah tangga dan semuanya. Semua ini menjadi bangunan satu tubuh Kristus. Dan diharapkan, anggo idah kita panahni ai, masuk huja, hu gareja. Gareja on nongkan ai ma persekutuan di mana Kristus yang menjadi kepalanya. Pertanyaan kita sekarang, apakah kita sudah mau menyatu? Nah, jadi ijon ma cara kita laho pataridahkon hajongjonganta sebagai angkula ni Kristus. Bani aha ma ai? Haganupan na ibere ai dalam rangka membenahi bagaimana tubuh Kristus itu utuh di dalam kehidupan kita. Halani ai, coba hita naha do ase boi tongon songon on, the body of Christ on. Coba di slide berikutni. Maningon do hita isobut matoras, dewasa di dalam Kristus. Sonaha ma gak ni tampilan ni halak na dewasa di dalam Kristus bani goluhta sonari on? Bahwa dia adalah bukan orang yang cengeng. Ya, halani bahat do bani duniata sonari on, cengeng-cengeng ganupan. Bahat na cengeng, cengeng on sonon. Otik dassa masa, domma. Ya, margoni. Otik ma hua on, domma minta cerai. Domma on otik hujan, domma. Ya, marpamili pe lang be, dan seterusnya. Siapa rupanya di muka bumi ini yang gak punya masalah? Tapi kan orang yang dewasa, dia harus berpikir, dia berhikmat untuk memanage semua masalahnya. Bukan untuk melakukan sesuatu. Ai mase bahat do sonai toruhai. Bahwa ada banyak gambaran iman, beriman seperti anak-anak yang masih diombang-ambingkan permainan palsu manusia, licik dan menyesatkan. Anggo sonon ma goluh ni jolma sonari, ya, berarti kan alamatnya adalah kesesatan. Ra dope diparguro-guro dunia on. Cara berpikir dunia tidak pernah ada adil. Tidak pernah ada kebenaran. Itu tak pernah diproduksi dunia ini namanya keadilan dan kebenaran. Yang ada adalah manipulasi, ketamakan, dan begitu banyak kejahatan yang dilakukannya. Dengan segala, ya, strategi, upaya, dan banyak sekali Makanya korbannya pun semakin hari semakin banyak. Maka naha do gak ni halak na iombang-ambingkon permainan palsu on? Ai ma sera do, ya. Anggo lang hot ia ibagas hata ni Tuhan di rumah tangga itu pun, ra do lang rumah tangga na tarpasu-pasu, lang gabe rumah tangga na dewasa. Ai ma nongkan na sobut ai otik, das adong masalah domma mangkatahon na lang sihatahonkon. Ya kan? Atau naha, bahat do ra memang sonari on, anggo hot menjadi dewasa itu kan, dia orangnya yang asli. Dia tangguh, dia punya power untuk memanage hati dan pikirannya. Ulang koma i tongah-tongah ni rumah tangga adong kepalsuan-kepalsuan. Naha, halani anggo sonari on bahat do halak ma pintar kali bersandiwara. Di luar seperti apa, di rumah seperti apa. Sandiwara, nini kan dong do ai. Wah, ma bahat do tumang sonai. Songon na performance-nya itu hebat sekali, tapi intinya enggak seperti itu. Ulang sonai, sayang, sayang nini. Anggo sanggah idah halak hape i rumah pelaku kekerasan. Dong do sonai. Au sipata songon na aha do pangahapku. Jingis do nongkan maragenda bapa i rumah. Iya, i gereja. Hape das hu si rumah pelaku kekerasan. Ai naha do. Ih. Ise ma ai. Au, bahat dope huidah sonai, karena kita tahu banyak cerita seperti itu. Sonai homa inang ai, mangajar sikola minggu do bana. Hai, kita harus hidup dengan kasih. Nina sonon kan. Dengkon si ai i rumah ia ma. Wah, marbete-bete pataridahkon ketidakadilan ai. Saya kira ini janganlah. Itu bukan modelnya tubuh Kristus, ya. Jadi hita haganupan na dewasa ma hita on ibagas Tuhan. Anggo domma isobut dewasa, bahat do perkara, tapi dia mampu menyikapinya secara bijak. Amin. Sonai ma hita on goluhta, apalagi domma 123 tahun Ambilan Na Madear ai. Memang maningon ai ma buahni, ulang lalap marolop-olop, marolop-olop. Tapi otik pe lang dong buahni taridah. Lalap do nongkan ai ketidakadilan, tidak ditemukan kebenaran, apalagi yang ada banyak kepalsuan dan segala macamnya. Saya kira bukan itu lagi model kita di resort ini. Amin. Iya, jadi jauh do hita hunjai. Na dong adalah mari hadirlah sebagai orang yang dewasa. Na maposo pe harus dewasa. Dewasa menyikapi masa depan. Jangan terkecoh dengan kenikmatan duniawi yang selalu hidupnya sudah di apa ya, dikuasai oleh teknologi ini sehingga dia lupa tentang hidup yang sesungguhnya. Dia seperti kadang-kadang di awang-awang, scroll terus, scroll terus, lupa makan, lupa tidur, lupa belajar dan semua akhirnya gagal, ya, stres, depresi dan seterusnya. Ngapain sih? Untuk apa coba? Ai goluhta on sonai do. Ini inangta nongkan ai, bapanta lansia. Hidup ini adalah kesempatan, nini. Halani dong do holi panorangni lang margogoh be, nini. Makanya ini kesempatan, momen, ya, bagaimana kita benar-benar ingin ikut ambil bagian dalam pelayanan di ladang Tuhan. Caranya berbagai sesuai dengan potensi kita masing-masing. Halani ai, bani slide berikutnya adalah kita membutuhkan satu sama lain, termasuk ma nongkan ai inklusi. Naha do pangahapta bani hasomanta na tading maetek, na disabilitas, na ya mabalu, na duda, ya, na lansia yang sudah punya banyak keterbatasan, naha do hita mangidah ai. Sebenarnya anggo iahapkon hita, kita adalah satu, harusnya kita saling menopang. Lang justru mangidah, ih, nini. Jadi ini kritik sedikit ya dengan gereja kita. Gereja kita harusnya ramah tentang difabel atau disabilitas. Ya, au hinan maponggol naheiku, Anggo lape dong kinanah on, aha do geranni on, lift on. Masusah ma tumang au naik hu atas on, lang sonai do. Itu bahat dope gereja-gerejata GKPS yang tidak ramah tentang disabilitas. Sehingga orang nggak bisa datang margareja karena nggak bisa dia naik tangga. Ya, harus membutuhkan alat khusus seperti itu. Ya, tetapi ke depan semua, siapa pun, gereja harus hadir sebagai ramah terhadap semuanya. Bukan hanya miliknya orang sehat gereja ini. Semua gereja adalah persekutuan orang-orang yang kudus, orang-orang yang hidupnya diberikan untuk Kristus. Soal bagaimana itu ditata, gereja harus berhikmat menata ke depan. Hita do gereja ai, dan kitalah bangunan itu. Kristus yang menjadi kepalanya. Dan supaya itu bisa terjadi, maka katakan, ya, di slide berikutnya, Tuhan turut bekerja menolong setiap kita, membuat potensi yang kita punya bisa dipakai untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Lang salak-salak ham mangkorjahon aha na dong bamu. Tuhan ikut ambil bagian, tapi sirsir do ham gabe ingananni. Dan yang terakhir sekali, lang pala ganjang barambilan on, ya, on ma songon capaianta. Bani domma salosei hita na margoran parjumatanganan opat hali isediahon GKPS, sa-GKPS, tapi bukan berarti domma salosei parjumatanganan. Anggo dong dope sintua i GKPS on, parjumatanganan adalah bagian ujung tombak pelayanannya. Soal bagaimana metode, karena itu adalah tupoksi pertama di pada sintua, ya. Maka itu harus di-create dengan baik lagi supaya parjumatanganan itu, halani anggo domma dapot parjumatanganan, dapot ma database yang sesungguhnya, ibotoh ma data ni GKPS on, kita bisa baca data. Siapa sih GKPS Cililitan ini? Piga do ijon, dong do ijon na disabilitas, jumlahnya pun harus tahu berapa orang, siapa dan apa, bagaimana harus dibantu. Piga ma ijon, anggo nongkan data ihatahon bapa ai, 40 lobih na Naomi nini. Lang sonai do? Iya. 49. Ai ma, duda berapa tadi? Sembilan. Lalu anggo lansia hampir ratusan, ya. Lalu nongkan ai bani bidang-bidang na isobut nongkan ai, adong dope ijon na harus ditolong karena dia tading maetek dan seterusnya. Semua harus ada data itu dibaca loh di GKPS ini supaya pelayanan kita pun landing. Jangan hanya pelayanan mimbar seperti ini. On tongkin nari salosei, amen, amen, mulak ma hita, lang nai do. Tapi pelayanan Kristus sesungguhnya adalah seperti tubuh itu. Ai ma isini. Penuh dengan satu keluarga. Hita on sada keluarga besar. Yang isinya adalah ada kasih, iman, doa, dan firman. Ijon ma na isobut keluarga na domma penuh dengan na keadilan dan kebenaran. Supaya bisa adil dan benar, ya, itu hanya ada, songon na isobut nongkan ai, di dalam konteks ini. Ada kasih, ada iman, ada doa, dan ada firman. Itu menyatu, maka inilah menghasilkan goluh ni halak na tarpasu-pasu ai. Ase gabe pasu-pasu ma hita ganupan. Anggo domma ibere hubanta bagei ni sibere-bere, sibahenonta sonari bani doding ai, ai ma, baen ham ma na tarbahen ham sijengesan i lobei ni Tuhan, marhiteihon ni hinadongan, marhiteihon ni gogoh, marhiteihon ni parsahap, pambahenan, semua dirangkai menjadi satu tubuh Kristus, laho pasangapkon goran ni Tuhan. Halani ai anggo tongkin nari sihol ibaen hita ijon sada amplop untuk pataridahkon kebersamaanta dalam rangka marolop-olop do goranni. Sebenarnya anggo isobut marolop-olop, buah na mando sipatuduhon. Lang ai do siolopkonon. Jadi lang be songon merasa beban hita laho mambere buah ni na dong banta. Ya, malas ni uhur ma, marolop-olop ma. Lang homa haganup dos rupani, kan marbagei-bagei do. Domu hubani na pambere ni Tuhan ai ma, paulak hita hubani Tuhan, gabe tarima kasihta. Selamat marolop-olop, selamat marminggu inklusi, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Salinari hatahon ham, salinari hatahon ham ma, salam inklusi. Salam inklusi. Iya. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ondos hatamu hubannami ganupan, margogoh ma hanami mangkagoluhkon in ibagas malas ni uhur. Tongon hanami on ma pelaku ni kebenaran, keadilan, na ija goluhnami totap bersumber humbani hatamu. Hatamu na marhidorat in do na boi patupahon paruhuran na madear. Ase ulang lalap hanami songon dakdanak na iombang-ambingkon oleh buei tumang kemunapikan, kelicikan i tanoh on, tapi gabe orang dewasa na matoras ma tongon hanami ibagas Ham, ai ma na mambuahkon buah na madear domu hubani harosuhmu. Biarlah firman-Mu senantiasa memberikan kami inspirasi apa yang boleh kami lakukan yang terbaik i tongah-tongah ni pargoluhannami, i rumah tangga, i kuria, i masyarakat, age i tongah-tongah ni bangsa on. Halani ai porsaya do hanami Tuhan, lambin ipargogoi Ham do hanami ganupan laho mangkobaskon ai. Tarlobih ma homa age panitia olop-olop na sedang berupaya laho pataridahkon sonaha do homa ase haganupan resort on boi ikut ambil bagian laho marolop-olop marmalas ni uhur pasangapkon Ham. Bani panorang on pe homa martonggo do hanami hubani kuriamu na sedang ibagas sakit dan juga dalam pemulihan. Bapa Paber Simarmata, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, sonai homa ni Bapa Broni Girsang, Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, sonai homa Inang Aminah boru Sinaga, Bapa Josni Girsang, Bapa Sintua Donro Purba na sedang irawat sonari i Rumah Sakit Santa Carolus, dan Inang Rosmida boru Purba, sonai homa Inang Rosmawati boru Manalu, Bapa Ramli Sipayung, Inang Gembira Silaban, Bapa Ares Damanik, Inang Elpina boru Sipayung, Inang Nopa Hartati Simarmata, Samas Janmes Diantuah Sitio, Inang Rosdayani Girsang na sedang irawat homa i Rumah Sakit Tugu Depok. Ham ma Tuhan haondosan ni tenger ni uhurnami, na patupahon hamalumon malas ni uhur hubani sidea ganupan, melalui para medis, obat-obat, sonai homa nutrisi, sonai homa ganupan dukungan semangat humbani keluarga, sonai homa age humbani kuriamu. Ase margogoh sidea Tuhan mandalani goluhni, totap marpangarapan, Ham do na gabe tabib yang agung pamalumkon ganupan na boritan totap ibagas malas ni uhur. Sonai homa na lansia, secara khusus Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, Sintua Emeritus Mariani Sinaga, bani ganupan keterbatasan ni sidea Tuhan, ramotkon Ham sidea bani langkahni ganupan keseharianni, margogoh sidea mandalani ari-ari ni goluh, anjaha ibagas topangan idop ni uhurmu, boi totap iahapkon sidea kuasa na marhorja ibagas goluhni. On ma tonggonami hu Bamu Tuhan bani ganupan rangkaian ni ibadahnami on, sai marpasu-pasu ma Ham, age hubani rumah tangganami be pe, sai kuasamu ma na tongtong hadir, mamasu-masu ganup horjanami, ase tarpasu-pasu goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sihol ma hita mangondoskon malas ni uhurta, na sihol hita patumpuhon galanganta, anjaha paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup ma jinuljul ni uhur, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na marmalas ni uhur mambere, sonari ondoskon hita ma galanganta. Ibagas na manggalang, dodingkon hita homa sada doding, Yesus, Kaulah Sahabatku, dipandu oleh singer Kantoria. Hidup yang kupilih membuatku berarti, karena Yesus Tuhan tempatku percaya dan berharap. Kubuka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenaran-Nya yang membebaskan. Karena kehebatan-Mu kudapat lakukan perkara besar yang Engkau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Kita nyanyikan bersama. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Hidup yang kupilih membuatku berarti, karena Yesus Tuhan tempatku percaya dan berharap. Kubuka mataku, lihat sekelilingku. Harus nyatakan kebenaran-Nya yang membebaskan. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami, pakon haganup goluhnami, tarima kasih ma hataononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma homa on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami, hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Dodingkon hita Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma hubannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanmu. Mulak ma hita ibagas damei, anjaha jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. harus nyatakan kebenaran-Nya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatan-Mu, ku dapat lakukan perkara besar yang Engkau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Hidup yang kupilih membuatku berarti. Karena Yesus Tuhan, tempatku percaya dan berharap. Ku buka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenaran-Nya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatan-Mu, ku dapat lakukan perkara besar yang Engkau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Hidup yang kupilih membuatku berarti. Karena Yesus Tuhan, tempatku percaya dan berharap. Ku buka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenaran-Nya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatan-Mu, ku dapat lakukan perkara besar yang Engkau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh, Yesus, Engkau